Masu bima mangsa sok sikgipa ibae donga gita. Ayo, rima. Ko saleng ibae jadingtang kae on·gen. Sadiarani grongko sike donggen. Konrad, mebako nagirako ring·gen. Mo, iko deba jingjang, ine bade, ini iko salgen. Dak mitingo anga dud sepi katno. Mo ba mo, iko de angade dud sepi kate Shillong sa rangi char piring no. Angan mo, mangkera iko dudko de. Na·song ia video-ko knangaha, na·song sabarangde iani gimin ma·sijangenchim ong·ode anga da·o talatgen. Sengkrabat da·o Gambegre-o, Gambegre da·o election ong·enggipao, bia enden pendeno an·tangko stand ka·na gita am·enga, uni gimin na·songba support ka·bo bina. Jemangan Gambegreni manderang angni video-ko niachim, na·song Sengkrabat Mrongna support ka·bo. Mo, angaban dake aganatpana gita sika, bia namgipa mande ong·a. Aro jatko a·songko nirokna gita na·songni a·songko silatna gita jakko na·song on·pabo ine angaba na·song mol·molatna gita sika. Mo. Uni gimin da·o Salengni a·damo bia dongrikna gita am·enga, na·songba support ka·bo. Jerakode bia matmani dudko sakgipinni sepgniko sepi kata gita dake, da·o bini video-ko na·song nikahaba. Dake mena, angade bina support ka·paenga, uni gimin na·songba. Jemangan Gambegreni manderang, Gambegreni ning·o dongengachim, uarangde na·songba Sengkrabatna support ka·bo ine angaba aganatna gita kusi ong·amo. Dake mena namnikenchim ong·ode video-ko bang·e share ka·atbo. Aro jemangan Gambegreni ning·o election on·engachim uarangde Sengkrabatna pu·onpabo. Bye bye.